Central Committee ni chini Sipaijala district. Chini verbally tabuk chwng ang abo ma sasinai tang khe chini date fix khai miya kho, tang khe tabuk corona pandemic ni je kaisa situation choli tongo. Hwnkhe train chini booking bogi chwng booking khai thanai hinwi uansuk tongo. Hwnkhe chini kaisa team thangjak already no train bogi booking khaina bagwi. Hwnkhe aboni sate sate Delhi bo haino chwng kaisa team rohorjak, chini bubagra ni consult bai no Delhi o bo kaisa team thangkha, borok ah jaga arrangement khaina bagwi thang tongo. Kaisa suitable date borok jebabe date fix khaiwi mano, aboni pore no chwng date bo haino saklainai hinwi uansugwi tongo. Bwswk jona rok thanani abo target? Chini target hinkhe to chwng prai 1 theke 1500 borok chwng thanai hinwi uansuk tongo. Hinkhe tabuk ah jaga chwng kom hinmani no chwng 1000 jona to chwng sogwinai, abo confirm chwng kaisa nongthani kok ri mano. Bwrwi bodol bo da thanai? Na, abo chini abo kaisa khub important question, sudu YTF de thanai naki bwrwi bo de thanai. Actually, sara Tripura rajyo no chwng age chwng nugo, bises khai chini IPFT rok age thango, bwrwi, bura, sikla, cherai jotono miliwi thanglaio. Aphuru 300, 400 jon phaiya singkhe 500 jon rok thangkha. But chwng taklai sikla simi, chini YTF ni je kormi tongnai rok borok simi no chwng 1000 chwng thangnai. Chini target khe emne 1500, haiphano target 1500 hwnkha khe ang 1000 at least ekdom accurate babino chwng number thangwi manai hinwi ang asa khaio ta, ba sogwi nai. Chini dabi to ek number, chini dabi to Greater Tipraland. Phiya ba chini ekta part Delhi thangnai to thangnai no. Aboni sate sate chini oro local bo haino chwng teibo kwbangma samung tang bwtang narwkjak. Aboni bisingo ang kaisa to saka, Delhi thangnai kaisa dol to thangnai no. Aboni sate sate yang sitting demonstration bo khainai. Phiya ba chini teibo samung tang bwtang, jemon chwng sara Tripura no district wise chwng bike rally bo khainai hin tongo. Hinkhe tini chwng abono twi no o tang bwtang rokno bahai khe chwng implement khainai ba bahai khe chwng abono success khainai hinwi chwng uansugwi chwng tini preparatory committee, je o program rokni preparatory committee bo chwng tini khanai hinwi uansugwi. Chwng Delhi thana swkang no khainai, chini Delhi movement ni swkang no chwng bike rally rok khainai. Tai koyekta tongo program, abo chwng advance sana thangliya, abo chwng khlaimani bisingtwi phunuknai hinwi koyekta samung tang bwtang bo chwng narwkjak tongo. Hambai. Tini ni meeting. Sara Tripura mane Central Committee, Central Executive Committee je tongnai chini Youth Tipra Federation ni, abo kaisa central level ni meeting. Aboni yagulo chini tini duita meeting tongo. Tabuk chini Central Committee ni meeting choli tongo, aboni pore chini district wise, district president tai working president rokno twi bo hino chwng achuk phinai o samung tang bwtang rokno twi. Hambai.